Miren amigos, para todos los que remolcan traila en el trabajo, traen su remolque, su casa móvil, chequen este tirón. Si tienen una troca grande, aquí fácilmente puedes ajustar la altura, dependiendo como tú lo necesites. Trae sus dos pins aquí para que tenga más fuerza y además chécalo. Tiene su bola de 2, la de 2,5 y esta parte de aquí es fierro macizo, no está hueco. Hasta 20,000 libras te aguanta remolcar. También esta parte de aquí es puro fierro macizo. Está bien pesada esta cosa. Tiene más refuerzo aquí para que no se te rompa como otros más débiles que se rompen de aquí o que solo traen un pin. Este trae dos. Les voy a dejar un enlace aquí abajo si es que lo quieren checar.